Goot Morjen aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee han eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see han eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Informationsdesch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffie ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un no däm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Läwenswota sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Gooden Morjen, Kjoakj. Daut es goot, junt hia to seenen. Welkom hia, stoot opp, wie wellen toop sinjen. Waut ekj sie, daut deepste Wota, ekj kaun nich unja, ekj vedrink nich. Un wan daut Wota äwa mienen Kopp rieekjt, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken en miene Noot fal, ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch en daut, waut doa brukt, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Plon. Wan ekj derch een deepet Dol go, du jeist besied mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, oba du best rom mie, ekj fercht mie nich. Wan ekj jebroaken en miene Noot fal, ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda best aun miene Sied. Du best emma, du hast derch Twiewel un Forcht leitst du mie derch. Du best emma fa derch de diestre Nacht best aun miene Sied. Du best emma tru, derch Twiewel un Forcht leitst du mie derch. Ekj weet, du best emma fa. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooden Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooden Plon. Du moakst een Wajch en doonen waut uk brukt, bloos waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooden Plon. Du moakst een Wajch en doonen waut uk brukt, bloos waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooden Plon. Wan ekj noch bloos dän Kaumf see, sitst du aul dän Sieg. Un waut ekj see es een Boajch, sitst du dän Boajch bewäacht. Un wan ekj go derch dän Schauten, diene Leew omjeft mie. Doa es nuscht to ferchten, secha sie ekj bie die. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj hab miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Un wan du fa mie best, wäa kaun jäajen mie stonen? En Jesus, doa es nuscht onmäajlich fa die. Wan aules rom mie to nuscht woat, sitst du opp Goodet. Wan ekj noch bloos daut Kjriez see, Gott, du sitst daut ladje Grauf. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj hab miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Du dachst en dän Schauten, jewennst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dachst en dän Schauten, jewennst jieda Kaumf. Nuscht Wuasch kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott? O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj hab miene Henj. O Gott, dee Kaumf jehieet to die, o miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, dee Kaumf jehieet to die. O Gott, dee Kaumf jehieet to die. Dankscheen, Gott. Dankscheen fa diene Oppstonungskrauft, fa wäa du best en ons, daut wie nu kjennen läwen. Du roopst mie ut de Krauft bie Nomen. Du roopst mie ut aul miene Schaund. Ekj see, daut Oole es vegonen, daut Niee es jekomen. Nu hab ekj Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en mie, Jesus, hee, dee jeft ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren, ekj läw en diene Leew un Scheenheit, hee, dee jeft ons Frieheit. Ekj sie met Harlichkjeit jekjleet. Dien Heilja Jeist, dee läft en mie. De Vegonenheit hast du betolt, daut Niee es hia. Nu hab ekj Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en mie, Jesus, hee, dee jeft ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren, ekj läw en diene Leew un Scheenheit, hee, dee jeft ons Frieheit. Frieheit, hee, dee jeft ons Frieheit, dee jeft ons de Frieheit. De Kjäden sent wajch. Frieheit, hee, dee jeft ons Frieheit, dee jeft ons de Frieheit. Halleluja. Frieheit, hee, dee jeft ons Frieheit, dee jeft ons de Frieheit. De Kjäden sent wajch. Frieheit, hee, dee jeft ons Frieheit, dee jeft ons de Frieheit. Halleluja. Nu hab ekj Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en mie. Nich mea jebungen sent em Diestren, ekj läw en diene Leew un Scheenheit, hee, dee jeft ons Frieheit. Nu hab ekj Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en mie, Jesus, hee, dee jeft ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren, ekj läw en diene Leew un Scheenheit, hee, dee jeft ons Frieheit. Ekj de Scheenheit jäwen, daut daut fält, waut de Welt ons nich fälen kaun. De Fräd un de Freid, daut waut eensich hee jäwen kaun. Daut es de Scheenheit von Gott. Wie sinjen daut Leet, de Scheenheit von Gott. Daut es daut, waut hee bloos jäwen kaun. Gott, dankscheen fa wäa du best. Dankscheen, daut du de groota Gott best, waut wie aunbäden kjennen. Du best de Gott äwa aules, waut de Welt en diene Henj hoolen deit. Oba väl mea aus daut, du best uk bekjemmat om jieda een von ons hia. Du best bekjemmat, daut du west met ons Jemeenschoft haben. Du best bekjemmat om woo ons daut jeit. Du west ons fellen met daut, waut de Welt ons nich fellen kaun. Wie froagen, daut du woascht hia met ons sennen, daut du woascht met ons räden. Wie wellen ons opmoaken fa die, Herr. Wie wellen sajen, räd to ons. Räd to ons to soon Wajch, daut wie daut vestonen kjennen. Un räd to ons, daut wie kjennen met die connecten, daut wie kjennen die aunbäden. Un en Jeist un en Woarheit. Dankscheen, Jesus. Ekj leew die, Herr. Opp diene Jnod es to veloten, aun miene Däa, opp diene Haunt mie jehoolen. Von dän Moment, wua ekj oppwak, bat ekj mie dol laj, woa ekj seenen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj seenen von de Scheenheit von Gott. Ekj leew diene Stemm. Herr, du leitst mie derch daut Fia, en dunkle Nacht best du dicht bie, soo aus kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint. Un ekj läw en de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj seenen von de Scheenheit von Gott. Diene Scheenheit, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie hinjaraun. Ekj laj mien Läwen han, ekj sie han, yeah, yeah. Ekj jäw die aules han. Diene Scheenheit, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie hinjaraun. Ekj laj mien Läwen han, ekj sie han, yeah, yeah. Ekj jäw die aules han. Diene Scheenheit, dee rant mie hinjaraun. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Gaunzet Läwen wieescht du tru. Gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast jeläft, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Lot ons de Henj soo hoch häwen aun Voda em Himmel. Dankscheen, Gott, daut du soo goot best to ons un wie kjennen vondoag von diene Scheenheit sinjen. Un wie vetruen opp die un aul dise Pries, aul de Dank jeit no die, wiels du best goot. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Well wie ons Gott ne Haunt jäwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Mie freit daut, daut jie wada en Läwenswota sent, dit sent Samarias, daut jie ha jewält hia to sennen, Gott sien Wuat auntohorchen un bloos mea to lieren un to wausen un bloos met ons aula toop hia ne goode Tiet haben. Ekj weet, de Kjinja haben ne goode Tiet en de Kjinjakjoakj. Dankscheen fa june Kjinja brinjen. Un dankscheen fa de ieeschte Service komen. Daut es bloos soo goot, daut daut Hus soo voll es, de ieeschte Service. Un wan jie bie sikj noch ne Sett seenen, waut doa ladich es, dan lot wäm aun, wäa nich no de Kjoakj foat. Veleicht weet jie wäm, wäa nich no de Kjoakj foat, june Frind ooda Nobasch, un sajcht: "Dan komt mol met, well wie mol Gott sien Wuat aunhorchen." Un soo moakt junt bloos Moot en daut. Well uk aulem welcome heeten, waut online sent, waut ons von wiet aufkjikjen doonen. Dankscheen fa met Läwenswota toop sennen. Un bloos een gooda Samarias haben met ons toop. Un wie spräakjen een Säajen äwa junt. Un wenschen junt bloos een gooda Morjen, soo aus wie dise Tiet hia toop haben. Mie jankat vondoag een bät wieda to gonen en de näajen Problemen, waut wie haben en onse Jäajent, wua wie väaje Wäakj een bät von räden deeden. Un soo wie sagen, daut doa sent sea väl veschiedne Dinja, Probleme en onse Staut, en onse Jäajent. Un soo väaje Sindach, dan hauden wie een bät jeseenen, waut daut aules es, hauden some Nummasch jeseenen. Un vondoag well wie een bät wieda gonen en daut. Un soo en de Sett ver junt, daut jie dise Boages seenen, nemt dee rut, dan well wie daut ieeschte kjikjen no de witte Sied, wua daut sajcht, näajen Problemen von Jewault un Vebräakjen. Un soo waut wie wellen doonen es, dise Dinja, dee kjenn jie metnämen, nemt dee doa ut de Sett rut. Un dee sell jie met no Hus nämen, nich dee hia es dit soo lot, nemt dee met no Hus. Un stoppt dee veleicht en jun Buak nenn, waut jie läsen doonen nu groots. Ooda stoppt dee en june Bibel nenn, ooda doot dee aun june Fridge nenn. Ooda waut emma jie wellen doonen, bloos jie daut doa woa äwadenkjen, äwa de näakjste dree Wäakj, well wie fa dise näajen Punkten besonda bäden aus Kjoakj. Un wie froagen uk, daut jie tus en jun Heim met de Kjinja toop, ooda veleicht en june kjliene Grupp, ooda waut emma jie doonen, daut jie äwa dise Dinja bloos äwakjikjen doonen un doafäa bäden doonen. Un wan du sajchst: "Well, ekj weet nich, nä, waut saul ekj bäden? Ooda woo saul ekj bäden?" Wan jie dee omdreien von de aundre Sied, wua dee, doa haben een Jebäd oppjeschräwen, dit es bloos een Exempel. Jie kjennen krakjt dit brucken, ooda jie kjennen de Ideas nämen von dit Jebäd, dan ha jie een gooda Aunfank, om fa dise Dinja to bäden. Un oba wie wellen daut vondoag zemorjes hia uk doonen, aula toop. Soo waut wie woaren doonen es, wie woaren von bowen aunfangen, un dan woa wie de ieeschte dree Punkten no kjikjen. Soo vondoag well wie kjikjen no Jewaulten en de Famielje. Un soo wie weeten daut, doa sent Jewaulten en de Famielje, ooda Violence en de Famielje, en onse Staut, en onse Jäajent. Un wie wellen bloos jäajen daut bäden un Beschitzunk bäden. Un dan daut näakjste es de Laustasch. Wie weeten, doa sent Menschen sent jebungen aun Laustasch. Some Menschen wellen doa aul Joaren von loos un see wudden mol jleichen von daut Laust loos to komen, waut emma daut es. Un fält Jebäd. Un soo well wie fa dee Menschen bäden. Veleicht hast du somebody, waut du äwadenkjst, dise Persoon, dee weet ekj perseenlich, kjan ekj, ooda ekj ha jeschauft met dee toop, ooda waut emma daut es, dee haft een Laust un dee well doavon loos, dan nemm die Tiet un bäd doafäa. Un dan daut näakjste es fa de Polizeijesellschaft, dit sent fa onse Tránsitos, de Federales, aul de veschiedne Polizeien, waut doa aunjestalt sent, gaunz von de Soldoten rauf, ooda veleicht noch äwa de Soldoten, oba dit sent fa aul de Polizeijesellschaften, well wie fa dee bäden, wua see Ordnunk schaufen. Un soo daut sent de ieeschte dree Punkten, waut wie wellen vondoag fa bäden. Un oba ekj froag bloos noch eemol, daut jie dise Koat nich woaren hia loten, nemt dee met no Hus Wua emma jie sent, veleicht en june Office, wan jie eene Office-Oabeit haben, hab jie daut oppem Desch lijen. Ooda wua emma jie sent, nämt dee met, daut jie derch de Wäakj aun dise Dinja denkjen un doafäa bäden. Un dan de näakjste Wäakj woa wie de näakjste dree Punkten. Un soo woa wie nu bloos krakjt een bät Tiet nämen. Ekj weet, jie haben groots lang jestonen, oba ekj wudd froagen, daut jie bloos noch eemol wudden oppstonen un woa wie daut bloos iernst nämen un fa dise dree Dinja bäden vondoag zemorjes. Voda em Himmel, wan wie ons romkjikjen en onse Jäajent, en onse Staut, wie kjennen seenen, daut woat Jewault jeeeft en de Famielje, waut doa nich rajcht es. Un wie komen bloos jäajen daut en Jesus sienen Nomen nu. Un wie froagen, daut du ons woascht Ensecht jäwen, Weisheit jäwen, un daut wie kjennen enstonen fa dit. Un daut wie kjennen de Menschen halpen, wan wie doavon aunweeten en onse Jäajent, wan daut en onse Henj es. Oba vondoag sent wie hia toom daut en diene Henj jäwen, Gott. Un wie froagen, daut du woascht schaufen jäajen de Jewaulten en de Famielje. Un wie froagen, daut du woascht met de Menschen dicht bie sennen, waut de Lastasch haben un waut doa aul veleicht aul Joaren von loos wellen. Ooda waut doa veleicht noch nich mol seenen, daut see een Lasta haben un see kjennen daut nich, ooda see, veleicht wellen see doa noch nich mol von loos. Ekj bäd, Gott, daut du woascht en an schaufen, Heilja Jeist, schauf en dise Menschen, daut see woaren äare Lasta loosloten. Un daut et nich woat mea Vebräakjen un mea Jewault jäwen wäajen de Lastasch. Un ekj froag, Gott, daut du woascht bloos met dien Heilja Jeist de Menschen dicht bie sennen. Ekj froag, Gott, daut du woascht äwa onse Government sennen, dee waut de Polizei haft enjesat. Un aul dise Polizei, aul dise veschiedne Jesalschoften, waut doa sent, von veschiedne Polizeien, daut du woascht met an sennen, an Weisheit jäwen, an beschitzen, daut see kjennen äare Oabeit doonen. Un jeff ons bloos eene goode Enstalunk, daut ons Hoat un onse Jedanken woaren rajcht sennen jäajen de Polizei. Daut wie nich woaren scheef kjikjen jäajen an, ooda schlajcht räden jäajen an. Wie haben daut mea mol jedonen. Un wie wellen nu bloos krakjt eene Tiet nämen, toom om Vezeijunk froagen. Gott, hool ons to goot, wua wie haben orrajcht jerät jäajen dee, waut äwa ons sent. Wan du sajchst en dien Wuat, daut wie sellen unjadon sennen, un wie sellen fa dee bäden. Du sajchst, bäd fa de Aunjestalde. Un vondoag bäd wie fa aul de Polizei hia en onse Jäajent, daut du an woascht beschitzen, Weisheit jäwen, toom daut Launt soo rejieren, soo aus waut du daut hast jeplont. Wie froagen dit en dienen Nomen, Jesus. Amen. Välmol dankscheen fa Poat sennen von dit. Jie kjennen junt dolsaten. Un ekj wudd froagen, bloos noch eemol, nämt dit uk iernst en june Famielje, en june kjliene Grupp. Un dan well wie seenen, waut Gott woat doonen. Ekj hab werkjlich een Vetruen un ekj jleew doa werkjlich, daut Gott dee woat Wunda doonen, wan wie ons aula toopstonen un jäajen dit bäden. Soo, dankscheen fa Poat sennen von daut. Pastor John, dee es reed toom räden, reed toom prädjen. Un hee woat vondoag wada wieda gonen en de Rieej von Bootschoften. Hee es vondoag en siene latste Bootschoft von Wadasto diene Riesen. Frei mie wada, daut jie hia sent. Un soo aus Jacob säd, dit es de latste Bootschoft von Wadasto diene Riesen. Wie haben fa de latste dree Sindach dise Ries hia jehaut, bloos een bät aus een Biespel von woo groot Goliat wia. Dit es onjefäa soo huach aus Goliat wia. Saul un siene Mana, dee wia angst, wäajen disa säd: "Schekj mie een Maun." Oba hee wia jekjleet met Iesa vom Kopp bat de Feet. Un hee wia groot, sien Spies, dee wia soo bie 12 Schoo lang. Un soo see wisten nich, woo see met dise Ries sullen haundlen. Un wie weeten uk eenjemol nich, wie haben Riesen en ons Läwen. Un ekj hab junt jesajcht, daut een Ries es eene Loag, daut es een Omstaunt, daut sent Weedoag, waut doa groot schient en mien Läwen. Un weet jie, dise dree Dinja, dee sent emma Poat von dien Läwen. Du best emma en eene Loag. Du best emma irjentwaut jeit doa aun en dien Läwen. Un wie sent en Omständ, välmol soone, waut wie nich soo jlikjen ooda waut wie nich kontrollen kjennen, oba doa sent Omstend en mien Läwen, doa sent Weedoag en mien Läwen, veleicht von de Vegangenheit ooda waut emma daut es. Oba dise Riesen, dee sent en ons Läwen. Ooda dise Dinja sent. Un daut kjennen eenjemol groote Dinja sennen, wie sajen kort een Hindanis, waut die trigjhelt. Un ekj weet nich, woo die daut jeit, oba ekj jleew, Gott haft een Plon fa ons. En de latste poa Doag haben miene Fru un ekj doavon jerät, von ons Läwen, ooda de Enfluss, waut wie haben en de mennonitische Welt, un woo eena eenjemol een Ries bejäajent em Läwen, un eena denkjt eenjemol soo, okay, what's the point, nich? Ooda wie mol sest waut doonen, ooda waut emma daut es, un soo. Riesen komen ons Läwen aun, un daut es foaken een Hindanis, waut mie trigjhelt. Na, dise dree Riesen hab wie dise dree Sindach nu jecheckt. De Ries von Angst, daut wia de ieeschte Sindach, wua wie checkten bät no Goliat krakjt un no Saul un siene Soldoten un waut David doa wia. Un weet jie, waut David deed un waut wie motten doonen, Daut es mol onse Uagen von dän Ries wajch no Gott dreien. Wan wie daut Problem ver ons haben, daut es aules, waut wie seenen kjennen, daut es aules, waut wie denkjen kjennen, daut es aules, waut wie dreemen. Un dan mott wie mol onse Uagen von dän Ries wajchnämen. Oajanis, wie väaje Sindach, wua veleicht jemaunt haft mie beleidicht, ooda ekj hab mie Beleidichkjeit aunjenomen, un soo daut kontrollt mien Läwen. Vondoag well ekj räden von Lost, daut es een sea groota Ries, wua wie aula jewesse Moten met kjamfen. Un dan Ries bejäajnen wie tweschen de Wiltnis un daut vesproakne Launt, daut es wua Israel Riesen bejäajnen, un see bleewen fa 40 Joa enne Wiest. Un eenjemol jleew ekj en ons Läwen, Gott es reed, om ons no de näakjste Stoop leiden, oba doa es een Ries ver. Un ekj hab dän Ries aunjenomen, waut emma daut es, Angst, Oajanis, ooda doa es sest waut nenjekomen en mien Läwen. Un soo ekj bliew enne Wiltnis, oba väle von ons, wie befinjen ons en eene dräje Städ en ons Läwen eenjemol. Gott well ons no daut vesproakne Launt leiden, Gott well ons wieda leiden, oba doa steit een Ries ver. De tweschen Jebungenheit un Frieheit, daut es wua Saul un siene Soldoten wieren. Goliat säd: "Schekjt mol wäm rut, brucken goanich ons aula ons doot moaken, bloos twee von ons woaren fechten. Oba wäa doa vespält, woat Sklow sennen." Un soo daut wia tweschen Jebungenheit un Frieheit, tweschen de Vegonenheit un de Tookunft. Dit, jleew ekj, es eent von de jratste Städen, ooda wua wie de mieeschte Riesen bejäajnen. Wan waut mie passieet es enne Vegangenheit, ooda wua ekj oppjewossen sie, von daut Heim, wua ekj kom, veschiedne Dinja, like, met mie es et nuscht, un wäa sie ekj, om fa Gott schaufen? Aul soone Jedanken, dee komen hia tweschen, tweschen de Vegonenheit un de Tookunft. Vondoag well ekj dolla räden von tweschen romläajen un oabeiden. Un weet jie, hia bejäajnen wie eent von onse jratste Riesen, daut es de Ries von Lost. Soo, tweschen romläajen un oabeiden. Un soo, wan wie en ons Läwen too väl Tiet haben, ooda du hast veleicht nich jenuach Oabeit. Wie jlikjen aula noch mol romsetten, nich? Oba daut sent uk jefäadelje Tieden. Ekj laus eene Jeschicht von een Prädja, een elra, ooda ekj hieed, actually, hee vetald, een elra Prädja, un hee vetald von een Maun, waut met äa Jung toop wia oppjewossen, ooda doa wieren dree Frind, äa Jung un dan noch twee aundre Junges. Un dise Junges, dee wossen toop opp. Dee wieren en deselwje Kjoakj, en deselwje Sindachschool, dee jinjen toop no de School, dee spälden Sport en deselwje Schoolen. Un aus see met de Huachschool derch wieren, dise Junges, dee hauden sikj aula bekjieet. Un dan worden see sikj eenich, daut see wudden no de Bibelschool gonen, wan see wellen en volltiedje Oabeit nengonen fa Gott ooda fa de Kjoakj, kjenn wie sajen. Soo, see gonen no de School en Dallas, dee heet Dallas Theological Seminary. Doa gonen dise dree Junges no School fa 4 Joa. Dee Tiet, waut see doa en de School sent, dan finjen see doa Mejales, waut an interessieet. Un soo dee aule dree befrieen sikj, entwäda derch daut Schooljoa ooda fuaz no daut Schooljoa. Un dan, aus see met de School derch sent, dan gonen een poa von dise, dee gonen fuaz en volltiedje Oabeit nenn en de Kjoakj. De eena, dee es besonda sea begoft. Hee haft eene Perseenlichkjeit, waut Menschen auntrakjen deit. Hee kaun sea fein räden. Un soo hee un siene junge Fru, see gonen no eene nate Kjoakj. Oba de Menschen jlikjen am sea, un de Kjoakj, dee fangt sea aun to wausen. Un aus see onjefäa tweschen 5 un 10 Joa befriet sent, see haben een poa nate Kjinja. Dan opp eemol kjemt et rut, daut dis Maun, dee haft sikj veleeft aul fa eene Tiet lang met eene Fru en de Kjoakj. Un see haben aul väl Tiet toop, sent toop jewast. Un opp eemol blost daut gaunze Dinkj opp. Un enne Städ daut hee Buße deit, dan velat hee siene Fru, siene nate Kjinja. Un hee jeit met jane Fru toop, bie däm divorced hee siene Fru un hee befriet sikj met jane Fru. Un dan diat et nich sea lang, poa Joa, dan es dee Ehe uk twei un dee Fru velat am. Un dan sett hee doa auleen. Hee haft siene School soo to sajen veloaren, vespält. Hee haft siene Frind veloaren, siene Ehe, siene Kjinja, siene Kjoakj. Un hee sett doa aus een eensoma, vebroakna Maun, voll von Weedoag un weet nich, wua hee saul handreien. Nu, dis Prädja, hee vetald de Jeschicht, wiels dit wia meist krakjt soo aus äa Sän. Un ekj kjikj een bät no Statuten ooda Statistics von Prädjasch, waut soo to sajen aules velieren, Kjoakj un aules, wäajen dän Ries von Lost. Un daut es nich bloos bie Prädjasch soo, ekj meen, wie schaufen aula met dit, oba Dit es een werkjlichet Problem. Un Menschen vedoawen äare Läwes, Menschen vedoawen äare Famieljes, Menschen vedoawen aules en äa Läwen wäajen Lost. Lost es een groota Ries. Nu weet jie, Riesen schient daut jratste Tol ooda eene wichtje Entscheidungen. Un eenjemol, wan wie en läaje Tieden sent en ons Läwen, veleicht sent wie mootloos, ooda doa es waut scheef jedreit en ons Läwen, eene Loag, wua wie sent aunjekomen. Daut es wua Riesen foaken oppjegonen komen. Un soo Riesen komen nich von Gott. De Ries von Angst kjemt nich von Gott, de Ries von Oajanis kjemt nich von Gott un de Ries von Lost kjemt uk nich von Gott. Oba dit sent Dinja, waut de Soton en ons Läwen nenndeit foaken, ooda daut kjemt von ons Fleesch, von onse jefollne Natua. Oba daut sent Dinja, wua wie met schaufen. Un soo de Ries von Lost es een sea jefäadelja Ries, daut es een stoakja Ries, daut es een Ries, waut soo jeheem es, wiels daut es en dien Vestaunt, daut es en dien Hoat, un du kaust daut vestäakjen fa eene lange Tiet, oba ea ooda lota komen soone Dinja foaken rut. Un soo, een Schriewa säd dit: Wan wie eene Persoon onse Famielje, onse Feelingen ooda onse Feelingen jäwen, kjemt ons Kjarpa boolt hinjaraun. Un ekj docht soo, dit Sauz, dit es een bät de Hauptpunkt von miene Bootschoft. Un ekj wudd jlikj, wan jie dit Sauz wudden loten ensinkjen, daut wan ekj eene Persoon, eene aundre Persoon aus miene Fru, miene Feelungen jäw, dan kjemt mien Kjarpa boolt hinjaraun. Un daut es waut soo sea foaken passieet. Daut fangt aun met Denkjen. Daut fangt veleicht aun un von mien Denkjen jeit et mien Hoat nenn. Un dan fang ekj aun een kjlien bät Häakjes to schmieten, veleicht een bät Mensajes schriewen. Ooda ekj moak, recht et soo aun, daut ekj doa woa sennen, wua de Persoon es. Veschiedne Dinja kjenn wie doonen. Daut es gaunz vestäakjen, kjeena moakjt daut. Oba meist fuaz kjemt dien Kjarpa hinjaraun. Un soo daut es een sea, sea wichtjet Dinkj, daut wie daut vestonen kjennen. Weet jie, wie kjennen denkjen, un ekj frei mie foaken, daut ons Denkjen privat es. Ekj laus dise Wäakj een Schriewa, hee fruach daut some sea spekjende Froagen. Hee säd, wan diene Frind wisten, waut du denkjst, wudden dee dan noch met die toop sennen? Ooda wudd dien Ehepartna sikj scheiden wellen von die, wan diene Jedanken äwa Ludes wieren? Un soo ekj docht soo, wow, wan, I mean, Gott haft ons soo jemoakt, daut onse Jedanken sent privat, nich? Un daut es uk een sea feinet Dinkj, oba uk een jefäadeljet Dinkj, ooda wie kjennen aulahaunt Dinja doonen en onse Jedanken. Oba weet jie, wan wie de Persoon onse Feelungen jäwen, dan kjemt ons Kjarpa boolt hinjaraun. Un daut es wua et dan nenjeit foaken en met eene Persoon toopkomen, met Hurarie un soone Dinja, wan ons Kjarpa folcht hinjaraun. Un soo, Sexualität es von Gott erschaufen. Un soo, daut woa wie kloa hoolen, wie sent eenjemol een bät jelieet, daut daut es waut Schwienschet, waut Jrieset, waut Sindeljet, like, doa mott nich von jerät, ooda soone Dinja. Un daut es nich de Faul. Gott haft ons soo jemoakt. Un soo, daut es een jettlichet Dinkj, un daut es een feinet Dinkj, un daut es een wundavollet Dinkj en Gott sien Plon. Oba wan daut soon enjet Verhältnis es, un wan daut een scheenet Dinkj es, waut Gott jemoakt haft, dan well de Fient daut soo sea aus mäajlich venichten. Wan de Fient deit dee Dinja nämen, waut Gott jemoakt haft, besonda de goode Dinja, waut Gott ons jejäft haft, dee nemt de Fient un well daut brucken fa Sind. Un soo woa wie nich soo denkjen, daut Sexualität, daut es bloos emma waut Jrieset, waut Schwienschet, waut Sindeljet, daut es nich. Oba wie kjennen daut fa waut sea doamet brucken, wie kjennen, weet jie, wan daut soon enjet Verhältnis es, jeft et weinich Dinja, waut soo vebräakjen aus krakjt dit deit. Un waut soo väl Weedoag en ons Läwen kaun nenbrinjen. Un soo woa wie doafäa oppaussen, wan Lost kaun ons sea veleiden. Un soo, wie wellen een bät kjikjen no David sien Läwen. Ver wie daut doonen, well ekj noch een poa Dinja sajen. Een Schriewa, dee schrift Dinja, dit sent veleicht negative Dinja, oba hee sajcht: "Du woascht niemols ut Lost rutwaussen." Lot mie noch eemol sajen, du woascht niemols ut Lost rutwaussen. Because it's Poat von ons Fleesch. Du woascht niemols bat dän Punkt komen en dien Läwen, wua die nich eene Fru schmock sitt. Ooda wua die nich een Maun jankat. Daut helt sikj jlikj von ons aula, veleicht, wan wie gaunz derchhan sent em Vestaunt, oba en ons kloaret Vestaunt kjrieen wie waut von aula du hast, oba dit es Poat von ons Läwen. Un soo Lost es een grootet Poat von ons Läwen. Een Maun, waut ekj laus dise Wäakj, hee schreef, daut see wieren aules christelje Mana. Un see schauften enne Kjoakj, un soo see sent bie een Café enne Staut, waut buten opp de Gauss, ooda like butakaunt daut Jebied, hauden see Deschen, doa sauten see, daut es een wundascheena Dach, nich soon Wint aus wie vondoag han, wundascheena Dach, un opp eemol jeit doa eene schmocke Fru verbie. Un dis Maun schreef, un hee säd, hee haud sikj jeschämt äwa siene compañeros, äwa siene Mana, met waut hee toop wia, soo aus dee äa hinjaraun kjikjten. Oba dan, aus hee een bät deepa docht, dan foll am bie, daut de rein gaunz eensje Unjascheet tweschen an dree wia, daut hee haud, opp dän Moment haud hee kunt siene Uagen dolla kontrollen aus jane beid. Oba en sien Hoat un en siene Jedanken wieren see äwareen. Un soo, daut gaunze Dinkj von Lost. Wie läwen, ooda wie leiden aula een jeheimet Jedankenläwen. Un ekj frei mie, daut et jeheim es, wiels välmol wudd wie nich wellen han, daut et saul äwalud sennen, nich? Oba wan daut jeheim es un wan wie daut plietsch kjennen doonen, soo to sajen, dan es et soo sea, sea wichtich, waut wie met daut doonen un waut wie en ons Jedajchtnis nenloten. Soo, de Kjennich David, daut sajcht soo dit en 1. Korinta 6, 18: "Rant wajch von aule Hurarie." Un daut es waut Paulus sajcht to de Korinta. Hee sajcht: "Rant wajch." Wäajen de Hurarie woat doa emma sennen. De Jeläajenheit fa daut woat doa emma sennen. Doawäajen saj ekj junt, wie kjennen doa nich rutwaussen. Doot nich jleewen, daut wan du 40 best, dan woat sikj de Lost opphieren. Daut woat nich. Un soo, wie motten doa aundasch met haundlen aus daut. Un soo tweschen romläajen un oabeiden, daut es wua David wia. Hee es een Dach tus jebläwen. David bleef oba de gaunze Tiet en Jerusalem. Nu, daut haundelt sikj doavon, daut es een interessauntet Dinkj en de Schreft, daut sajcht doa, daut de Tiet von Joa, wan de Kjennichs Kjrich muaken, daut es hia sikj meist een bät aus de Tiet von Joa, wan wie Korn eisten ooda soo waut, like dan. Un soo, see hauden eene Tiet em Joa, wua see Kjrich fieren, schienboa hauden see to dee Tiet. Un dan David sull opp een Kjrich sennen. Hee wia de Kjennich, hee wia de Leida von de Armee, really. I mean, hee haud siene aundre Leidasch, oba David wia tus jebläwen, fa waut emma Uasoak. De Bibel sajcht ons nich, wäajen waut. Oba daut es kloa, von daut et jeschräwen es, daut et wia nich gaunz soo aus et jehieet. Un soo David bleef tus, wiels siene Armee em Kjrich wia. Een Dach, lot Nomeddach, stunt David von opp siene Benkj. Hee stunt opp von siene Benkj. Na, moak jie de Tiet vondoag. Lot Nomeddach. Ekj weet nich, aus du Meddachschlop hoolen deist, oba ekj sie noch nich oolt jenuach doatoo. Un soo, ekj doo eent eenjemol, oba never in bed. Because wan ekj een kjlien bät too lang schlop, dan es mien Dach vedorwen. David, lot Nomeddach. Like, waut deit de Schosel doa opp siene Benkj? Lot Nomeddach. Un soo, sea woarschienlich David, hee wia tus jebläwen. Irjentwie feelt sikj mie soo, daut met David sien Läwen, doa wia waut een bät jesläit en sien Läwen. Daut es waut foaken passieet to ons. Wie sent nich mea gaunz soo excited, kaun wie sajen, nich gaunz soo heet fa Jesus. Like, doa es irjentwaut mank jekomen. Wie sent, jo, wie jleewen aun Gott, wie jleewen aun Jesus, oba irjentwie daut Bibelläsen hab wie to Sied jeloten. Wie horchen nich mea werkjlich no christelje Dinja, veleicht doo wie no aundre Dinja kjikjen em Internet un soo wieda, oba doa es irjentwaut een bät, ekj sie een bät to Sied jegonen. Daut es wua hee wia. Soo sitt mie de Jeschicht. Daut sajcht nich onbedinjt daut krakjt soo wia, oba soo sitt mie daut. Un soo lot Nomeddach, dan stunt hee opp von siene Benkj, oba dan haud hee jefielenst un doa jeläajen un jedocht un waut emma hee deed. Un jinkj doa opp daut Dak von sien Palaust rom. To dee Tiet hauden see jlikje Däakja un foaken daut Läwen wia opp een Dak, wua see veleicht äare Setten hauden. Doa stal ekj mie soo väa, wia siene Benkj. Doa veleicht een bät een Schautendak. Een bät soo aus wan du en dien Veranda hast doa noch een schmocka weekja Stool un setst doa un jrebbelst dän Dach äwa ooda waut. Un soo daut es wua hee es. Hee es opp een Dak un jeit doa rom opp sien Palaust. Un aus hee doa soo rom jinkj, sach hee eene Fru sikj boden. Some Joaren trigj, dan wia doa een Papia rom, waut doa rät von Bathsheba äare Sind. Dise Fru, dee heet Bathsheba. De Bibel sajcht niemols, daut see sikj ever wudd vesindjen deed. Dit Boden, waut et hia von rät, weet jie, see, to dee Tiet, see wieren unja dem Jesaz. Un see must sikj reinjen no äare monatliche Tiet. Un daut es waut dise Fru deed, wan wie de Jeschicht met wieda läsen. Un soo, ekj jleew nich, daut see sikj hia bud toom wäm locken. Bloos David es hecha, stal ekj mie soo väa, sien Paulus wia hecha, wie weeten nich krakjt de Omstend, oba anyway, hee jeit opp dän Dak rom. Hee haft dän Dach äwa romjeläajen, hee es soo to sajen schwak en sien Denkjen, un hee jeit sikj doa rom un sitt dise Fru. Un dan sajcht et, de Fru leet sea schmock. Un soo hia es de Setting, wudd wie sajen. Hia es een Maun opp dän Dak, doa es eene Fru, dee bot sikj, sitt et schmock, un Lost es fuaz doa. Dise Wäakj, aus ekj dit studieren deed un äwa dit nodocht, dan foll mie bie eemol bie, daut daut schauft bie ons noch krakjt soo dit. Ekj un du gonen uk opp dän Dak rom. Nu, wie gonen ons nich opp dän Dak rom bie ons Hus, wäajen daut Spetz foaken un soone Dinja. Oba lot mie die eene Froag stalen. Diene plietsche Information, well wie mol sajen Pornografie, von wua kjemt daut? Es daut uk opp dän Dak? Von dan es mie daut biefoll, hab ekj met romjekjikjt no onse Hiesa un ekj sach väl soone kjliene runde witte Dishes opp ons Dak. Un weet jie, David haud nich Internet ooda soone Dinja. Oba hee jinkj sikj doa rom un hee sach de Fru. Un soo, wie gonen ons uk opp dän Dak rom, aun ons Phone, aun ons iPad, wie gonen ons opp dän Dak rom. Wie sitten opp onse Wäakj jesat, lot Nomeddach, like, wie haben too weinich to doonen, ooda wie haben Tiet en onse Henj un dan fang ekj aun to surfen, dan wia daut vondoag dän Dach, like, ekj fang aun to schwamen em Internet, un de Information kjemt vom Dak. Un soo, wie gonen ons opp dän Dak rom. Fuulpelzen aus wie sent. Un wie gonen ons opp dän Dak rom. Un opp eemol seenen wie eene schmocke Fru. Wie seenen een Bilt doavon ooda waut emma. Oba weet jie, daut es sea daut selwje Dinkj. Dit es een Bilt waut ekj aum Internet funk, weet jie, es een Hus aufjenomen. Oba dan kjemt hia een Stroom von Internet. Bilda, aulahaunt Dinja, like, Internet, daut es aules, nich? Beeset, Goodet, daut es aules doa. Wie jlikjen daut Internet, some von junt kjikjen ons veleicht von wäa weet wua. Paraguay, Bolivien, Kanada, wua emma jie aula sent. Daut es wäajen Internet, daut wie kjennen en jun Hus nenkomen, soo to sajen. Un soo wie wellen Internet fa waut Goodet brucken, oba Internet haft een Stroom von Garbage. Aul daut Oajchste, waut du utdenkjen kaust. Un daut kjemt soo to sajen von ons Dak. Wie gonen ons opp dän Dak rom. Un wie surfen opp dän Dak, wudd wie sajen. Wie kjikjen Internet. Un soo, wie motten oppaussen. Wäajen David, dan sajcht, un David schekjt een Deena, daut see nofruagen, wäa de Fru wia. Nu weetst, ekj sie aum Internet. Ekj sie opp dän Dak. Nu see ekj doa een Bilt. Na, well een bät noseenen, waut daut es, soo dan klikj wie doa aun. Brukst nich mol sest wäm aunnämen, toom gonen utfinjen. David must sikj noch wäm aunnämen, toom gonen utfinjen, wäa dise Fru wia. Du brukst nich. Bloos gaunz fa die auleen klikjst du aun daut un dan jeit de Page op, nich? Un dan, oh, dan mott wie noch een bät wieda growen. Äwa däm sent wie Pornografie un aulahaunt soone Dinja. Oba David schekjt een Deena nofroagen. Un David leet schekjen, daut see no am kjeem. Un soo de Deena, dee gonen utfinjen, wäa daut es, see komen am sajen, wäa daut es, un dan woat David aun, de Maun es em Kjrich. Un de Fru es auleen tus, un dan schekjt hee dee holen. Ekj wunda, wäa dee jinkj holen. Oba anyway, wie brucken dit aula nich doonen, wan wie sent soo privat vondoag met ons Dak. Oba wie motten denkjen, Lied, wie gonen ons uk opp dän Dak rom. Un daut es wua Lost foaken de Hoaken haft. Daut es wua de Ries steit. Un dan bie eemol dan hab wie groote Trubbel. Un soo, wan wie eene Persoon onse Feelungen jäwen, kjemt ons Kjarpa boolt hinjaraun. Un weetst, wan ekj em Internet sie un ekj doo doa surfen, un ekj see doa eene schmocke Fru, veleicht een bät weinich aunjetrocken, oba ekj see doa eene Fru, un dan klikj ekj doa aun. Un dan meist waut es mien Kjarpa involved. Lot et ensinkjen en dien Hoat, daut doa, wua diene Jefeele, wan du die latst diene Jefeele aun eene Persoon aunbacken, dan jeit dien Kjarpa boolt hinjaraun. Un weet jie, wie kjennen maunchmol emotional vebungen woaren met eene aundre Persoon, onen daut dee Persoon daut weet. Oba ekj denkj väl aun dee, ekj dreem doavon, ooda opp Enjelsch saj wie, I fantasize. Like, ekj denkj doaraun un aun soone Dinja un soo. Oba dan bie eemol dan es mien Kjarpa hinjaraun jegonen. Un David leet schekjen, daut see no am kjeem, un hee lach met ar. Dan jinkj see wada äare Städ. Soo David sitt de Fru, Daut kjemt en sien Vestaunt un von doa no sien Hoat, meist fuaz jeit sien Kjarpa hinjaraun. Un daut es waut passieet met Lost. Nich väl lota wist de Fru, daut see schwanga wia, un see leet däm Kjennich David weeten, daut see een Kjlienet sull han. De Maun wia em Kjrich, Fru es opp eemol pregnant. Von wua kjemt daut? Un dan fangt David aun to plonen. Wie kjennen ons väastalen, dee Nacht schleept David nich sea. Hee fangt aun to plonen. Un dan woat hee sikj eenich, woat dän Maun no Hus holen von Kjrich. Un hee deit, holt am no Hus, een bät met dee Idee, dan utfinjen, waut daut em Kjrich es. Un hee sajcht to dän Maun, like, go no Hus, lot die daut scheen gonen, like, diene Fru es tus un soo wieda. Un David schekjt am Jeschenkje hinjaraun. Wan David well han, dee saul no Hus gonen, dee saul met siene Fru toop sennen un saul et lota soo loten, daut see äa Kjint. Daut es de Plon. Oba de Maun, dee es väl trua aus David ever wia. Meent en dise Loag. Un soo dee schlapt doa bloos buten met de Deena toop biem Paulaus. Näakjsten Dach holt David sikj dän no sien Desch un foodat dän un jeft dän väl Wien to drinkjen, dee bedrinkjt dän gaunz. Un dis Maun es en een bedrunkenen Toostaunt noch trua aus David en een onbedrunkenen Toostaunt wia. Un dee jeit dan noch nich no Hus. Soo, dan motten wie Plon B. Un dan schrift David een Breef no dän Ferscht vom Kjrich un sajcht: "Hey, stal disen wua han, wua de Kjrich aum oajchsten es, daut hee to Doot kjemt." Hieet sikj daut nich een kjlien bät no Saul sien Plon? Väaje Sindach räd ekj doa kort een bät von, daut Saul plond David doot to moaken, oba hee docht: "Okay, wan ekj dän no de Filista schekj, dan woaren dee daut doonen." Un soo nu es David opp de selwje Städ, soo to sajen, soo hee plont disen Maun omtobrinjen, oba hee well daut nich selfst doonen, soo dan saul dee em Kjrich omkomen. Un daut passieet werkjlich. Un soo dan befriet hee sikj met dise Fru. See han een Kjint, daut es eene lange Jeschicht. David deit Buße doaräwa. David, I mean, Gott vejeft de Sind, oba hee nemt de Foljen nich wajch. Un soo David sien Läwen wia emma veendat. Un soo sent dree Dinja leiden no David sien Faul: vernachlässje Oabeit. David wia nich doa, wua hee sull sennen, hee wia lot Nomeddach opp siene Fulbenkj. Some von junt jinjen no School, jie musten opp de Fulbenkj setten. Daut es wua David wia. Tweedens, Leew fa Jemak. Feina weeka Stool, een Recliner, nich? Een bät soo äwaräajen met Internet un dan lot wie ons goot gonen. Un soo, wie sent doa uk. Waundren daut Uag un soo Lost. Dise dree Dinja. David, hee wia nich doa, wua hee sull sennen. Hee es opp een Dak, wan hee doa nich sull sennen. Hee jleicht siene Maklichkjeit, Fulheit, romläajen un sien Uag fangt aun to waundren. Un dit es een jefäadeljet Rezapt, wan wie en dit sent. Dan jeft et ons dit. Dan sett wie tus en ons Hus, fein maklijet Hus, feine weekje Setten, un een Stroom von Internet en diene Schoot nenn, soo to sajen. Un soo väle von ons weeten, von waut wie räden. Soo Psalm 51 es jeschräwen aus David siene Buße fa dit: "Schauf en mie een reinet Hoat, o Gott, un jeff mie eenen nieen, fauststonenden Jeist." Un dit es een feinet Jebäd, like, moak mien Hoat rein un halp mie to stonen jäajen Lost. Un soo daut es waut David bät. Jie kjennen Psalm 51 tus läsen, daut es David sien Buße-Psalm, kjenn wie sajen, von wua hee Buße deit äwa dit. Oba soo aus ekj säd, sien Läwen wia niemols daut selwje. Daut Kjint, waut see toop hauden, storf, doa wia Trubbel en David siene Famielje von hia wieda. Siene Kjinja muaken sikj om sikj doot, hauden om sikj Sex unjarenaunda, un veschiedne Dinja, de eena, dee raped siene Sesta, veschiedne Dinja kjeemen David sien Läwen nenn. Un soo Gott vejeft diene Sind. Oba weet jie, Lost, waut äwajegonen es no dän Kjarpa, daut brinjt Foljen met sikj, waut die Läwenstiet woaren hinjaraun schlapen. Gott vejeft de Sind. Daut mott wie kloa haben. Oba ons Läwen kaun Läwenstiet met dise Dinja to kjamfen haben. Ekj well junt noch gaunz kort Josef siene Jeschicht vetalen, wan Josef deed krakjt aundasch. Josef deed wada von Lost no Gott. Krakjt soo aus David met Goliat, dan deed hee von dän Ries no Gott dreien. Un uk aus Saul am hinjaraun deed, dan deed hee von Oajanis, von trigjtolen, von Saul dootmoaken, dreid hee daut no Gott un säd: "Ekj well daut nich doonen." Un soo daut es waut Josef deed. Josef, hee wia, am wort je vekoft no Ägipten, un nu es hee aul eene Tiet lang en Ägipten. Wie weeten nich krakjt woo lang, oba sea woarschienlich, hee wond doa, hee lieed de Sproak, de Kultua, Un hee haud sikj Vetruen oppjeoabeit bie sien Wieet. Well wie mol sajen, Josef wia 17, sajcht de Schreft, aus see am vekoften, hee es nu 20, 22 Joa oolt. Un hee haft doa jewont en daut Hus nu aul fa eene lenjre Tiet. Hee haft de Sproak jelieet, hee haft de Oabeit jelieet, sien Wieet haft am aules aunvetrut. Un hee es opp eene feine Städ. Dan sajcht et, daut Josef leet sea schmock. Hee wia handsome. Josef wia een junga, 22 Joa Maun, feine Muskjlen, un soo, hee wia bloos een Maun, wäm Frues Uagen hinjaraun dreien. Un soo es nich bloos daut wie Mana lusten, daut es een jratret Problem met ons, oba daut es bie de Frues uk eemol. Un soo, dise Fru, un dan kjeem daut, daut däm Wieet siene Fru een Uag opp am haud un see säd to am: "Laj die met mie dol." Un soo dise Fru, dee es gaunz jlikj too. See sajcht fuaz: "Hey, wie woaren to Bad gonen." Dee deit nich ieescht lang schmeicheln, am Äten jäwen, Wien to drinkjen jäwen, ooda soone Dinja. Like, daut es fuaz doa. Un soo, see haft een Uag opp Josef, Josef sitt schmock, hee es doa foaken em Hus, steit mie soo väa, hee schauft doa. Un soo, ekj hab hia krakjt soo väl to sajen aus hee, Josef rät nu to de Fru von sien Wieet. Hee sajcht: "Ekj hab hia krakjt soo väl to sajen aus hee, un hee haft nuscht von mie trigjjehoolen, buta die." Soo Josef sajcht to dise Fru: "Hey, ekj hab hia aules to sajen en dit Hus, bloos du jehieescht dän Wieet. Like, äwa die hab ekj nuscht to sajen." Un dan sajcht hee dit: "Woo kaun ekj dan bloos soon Schlajchtet doonen un jäajen Gott sindjen?" Un weet jie, Lied, dit es waut wie motten lieren. Lost woat doa emma sennen. Lost es nich eene Sind, buta du fangst aun auntohäakjen. Oba Lost woat doa emma sennen. De Fient woat emma Dinja ver die schmieten. Besonda en dee Welt, wua wie vondoag läwen, met Internet un aules online un TV un waut emma aula. Lost woat doa emma sennen. Schmocke Frues woaren doa emma sennen. Schmocke Mana woaren doa emma sennen. Oba wie motten ons lieren, von dän Ries no Gott dreien. Josef sajcht: "Woo kaun ekj soon Schlajchtet doonen un mien Läwen met mien Wieet gaunz vedoawen?" Daut es nich waut hee sajcht. Ooda: "Woo kaun ekj soont doonen? Veleicht woat mien Voda daut noch mol hieren." Dee wist nich mol, wua hee wia. Josef wia auleen, kjeene Frintschoft, kjeen von sien Volkj doa. Un hee sajcht: "Woo kaun ekj soont doonen un jäajen Gott sindjen?" Un daut es wua wie wellen hankomen. Daut wie, wan et bie Lost kjemt, daut kjemt bie aundre Frues, aundre Mana. Woo wudd ekj soont kjennen doonen, ooda Pornografie, Internet? Woo kaun ekj soont doonen un jäajen Gott sindjen? Un soo, daut es wua Josef es. Un wan see uk Dach fa Dach to Josef räd, horcht hee nich no ar, daut hee met ar sennen ooda lijen wudd. Dach fa Dach. Wie weeten nich fa woo lang. Oba dit wia een Ries, dee wull nich stoawen. Un Josef haud emma met dän to doonen. Un hee leet sienen Mauntel en äare Henj, rand doavon ut däm Hus rut. Rand wajch von aule Hurarie. Un soo Josef, een Dach kjrieech de Fru am to hoolen, like, dee meend daut soo, de Fru. Een Dach kjrieech see am to hoolen, een Jacket ooda waut emma hee aunhaud, un hee schlajcht sikj daut bloos rauf, trakjt sikj daut ut, rand ut däm Hus rut. Un wie woaren de Jeschicht nich gaunz vetalen, oba fa de näakjste mearere Joa saut Josef em Jefenkjnis wäajen dit. Wan de Fru dreid daut hia hastich rom, funk aun to schrieen, un Mana, aundre Deena kjeemen aunjerant un säden: "Disa, dee well mie rapen, like, dee well mie vejewaltjen, dee well, kjikj mol, nu, un haft sien Wanikj hia jeloten." Un daut es uk waut see äa Maun vetald. Un weet jie, wan du en Lost aunbieten woascht, dan woat de Diewel die nich biestonen. Dan woat hee diene Jeschicht noch jäajen die dreien, wan du uk daut Rajchte jedonen hast, veleicht, un du hast bäta von wajchjerant, daut kaun die doano waut kosten. Fa Josef kost daut fa de näakjste, wäa weet woo väl Joa. Fa twee weet wie for sure, daut et doa wia. Oba sea woarschienlich lenja. Un soo hee wia em Jefenkjnis, wäajen dise Fru ieeschtens am wull em Bad nenkjrieen, aus daut nich schauft, dan funk see aun to läajen äwa am. Un soo Lost es emma een beeset Dinkj. Dee Ries von Lost, dee well die doot moaken. Wan nich eene Wajch, dan de aundre Wajch. Wan am daut nich jejlekjt haft, die en Lost nenn to rieten, dan woat hee die Nomen seenen to vedoawen met Läajes. Oba Lost es een sea domet Dinkj. Un soo, woa wie doavon wajch bliewen, soo goot aus wie kjennen. Soo, ekj well junt een Breef läsen vom Voda. Dit es een interessaunta Breef. Oba nemm disen Breef aun, daut dee kjemt von dien Daddy. Dien Papa haft die een Breef jeschräwen. Woa wie mol aun jan junga Prädja denkjen. Un hee kjricht disen Breef von sien Voda. Oba dit es dän Voda sien Breef fa die un fa mie. Mien Kjint, vejat nich, waut ekj säd, un vejat niemols, waut ekj säd, du doonen sust. Soo, de Voda haft sienen Sän jelieet, woo hee sull haundlen met soone Dinja. Doo, waut ekj die jesajcht hab, dan woascht du läwen. Bewoa miene Lia soo aus dän Kjikja em Uag. Nu denkj mol aun dien Uag, woo sea deist du daut beschitzen? Woo väl wieet es daut Uag? Un hee sajcht, beschitz daut aus dän Kjikja em Uag. Binj die dee aum Finja un hool dee em Hoat, aus wan dee doljeschräwen sent. Saj to de Weisheit, du best miene Sesta, un nan de Kluakheit dien noste Frintschoft. Daut dee die von de framde Fru wajchhelt, von de onmoralische un glautmulje. Ekj wia eemol en mien Hus un kjikjt toom Fensta rut. Ekj kjikjt no de onbedochte junge Mana un sach mank dee eenen, dee sien Vestaunt nich brukt. Hee jinkj velenjd de Gauss, dicht bie de Akj, wua eene jewesse Fru wond, un jinkj no äa Hus opptoo. Jäajen Owent, em Tweediesta, aus daut diesta wort. Daut es wua daut foaken es, nich? Irjentwua em Diestren, plietschen, soone Dinja. Dan kjeem de Fru rut, am to bejäajnen. See wia aunjetrocken aus eene Hua un haud äaren Plon reed. Un soo ekj saut opp de Wäakj jesat un dan kjeem de Fru aunjegonen, aunjetrocken aus eene Hua. Lost. Un dan de näakjste twee Varsch sajen, wua dise Fru aulawäajen es. Daut sajcht, see es lud un hastich, äare Feet bliewen niemols tus. Nu es see opp de Gauss, nu opp däm Saumelplauz, see steit opp aule Akjen opp de Lua. Waut hee hia sajcht, es daut de Fru es aulawäajen em Internet. Kjeen wua dee han es. Du woascht äa bejäajnen. Un soo woa wie kluak sennen. See kjrieech am to hoolen, hia no Josef, nich? See kjrieech am to hoolen un kust am un säd gaunz driest to am: "Ekj hab vondoag Dankopfa fa mie jebrocht un hab mien Vespräakjen ver Gott jehoolen." See haft sikj jereinicht un see es uk äare monatliche Tiet derchjegonen, nu haft see sikj jereinicht. Un dan sajcht see: "Doawäajen kjeem ekj rut, die to trafen. Ekj socht no die un hab die jefungen. Ekj hab mien Bad met eene bunte Lienzeich-Spreed von Ägipten bedakjt." Wow, wua läft Josef? En Ägipten. "Ekj hab mien Bad met scheenrikjendem Mirren un Korneleel bespretzt. Komm, well wie ons de Nacht äwa goot sennen. Well wie ons daut scheen gonen loten. Mien Maun es nich tus, dee es opp eene lange Reis jefoaren. Hee nemt siene Jelttausch voll Jelt met un woat nich ea aus toom Vollmon no Hus komen." Soo veleid see am met scheene Wieed un jewann am met äa glautmuljet Schmeichlen. Bie Josef schauft et nich, oba bie disen deed et. Mau eemol jinkj hee äa hinjaraun, soo aus een Oss nom Schlachta, soo aus een Ree en de Schlinj nenstaupt, bat am de Feil derch de Läwa stuak. Un weet jie, Lied, dit es waut passieet. Veleicht kost die daut nich daut Läwen, oba die kost daut diene Kjoakj, diene Famielje, diene Frind, dien ieejnet Läwen ooda dien ieejnet Scheengonen. Nu, miene Säns, horcht no mie. Nämt junt daut aun, waut ekj saj. Soo de Voda schrift. Lot soone Fru nich jun Hoat jewennen un irrt nich opp äare Wäaj nopp. See haft väl Mana aun de Grunt jebrocht un äa es mea toom Doot jewast, aus eena talen kaun. Äa Hus es een Huachwajch nom Grauf, wua eena rauf en daut Doodenrikj nenfoat. Nu, daut es en Spricha 7 jeschräwen, kjenn jie daut tus noläsen opp june Sproak. Oba daut es ons himlischa Voda sien Breef fa mie un fa die. Ekj weet nich, wua du best met dien Jedankenläwen. Ekj weet nich, woo de Ries von Lost en dien Läwen schaufen deit. Oba ekj weet daut, daut dee doa es. Daut weet wie nich. Jieda eena von ons, weet jie, wie Paulus sajcht, soogoa wan wie wadajebuaren sent, wie haben dän Heiljen Jeist en ons, oba daut Fleesch un de Jeist kjamfen sikj. Wan daut Fleesch well een Dinkj, un wan jie de List von Dinja doa äwaläsen, waut to daut Fleesch jehieren, doa sent soone Dinja aus onmoralischet, Hurarie, schlajchte Jedanken, schwiensche Dinja sent doa met bie. Daut es bloos eefach Poat von onse jefaulne Natua. De Heilje Jeist wont en ons, un dee well ons halpen. Un soo, Gott sajcht to ons: Wadasto diene Riesen. Wadasto Lost en dien Läwen. Doo diene Jedanken fellen met goode Dinja. Horch no christelje Leeda. Weetst, du kaust ut diene Jedanken nich Dinja utlaschen. Du motst daut rutdriewen met sest waut doa nenn. Soo doo daut met christelje Leeda, met christelje Bieekja, met no de Schreft horchen. Un weet jie, wie haben Bieekja, waut wie kjennen horchen. De Bibel kjenn wie horchen. Du brukst nich mol läsen kjennen, oba du kaust dien Vestaunt fellen met aundre Dinja. Wäajen de Ries von Lost, dee kjemt aulawäajen aunjegonen. Wie gonen ons opp dän Dak rom. Un wie seenen schmocke Frues. Un weetst du waut, du niemols ut dän Stich gonen, daut du nich woascht schmocke Frues seenen. Ooda daut du nich woascht Mana seenen, waut die jankren. Daut es bloos Poat von onse Welt. Un doawäajen mott wie kloa sennen, woo kaun ekj soon Beeset doonen un jäajen Gott sindjen? Soo, wan wie no Gott dreien. Un weetst, waut en dien Hoat väajeit, waut en diene Jedanken väajeit, daut es tweschen die un Gott. Ekj weet nich, waut doa aunjeit. Wie wudden fa kjeen Jelt wellen haben, daut onse Jedanken sullen bie eemol äwaludes sennen. Oba lot mie die noch eemol froagen, wan diene Frind wisten, waut du deist, wudden dee diene Frind sennen? Ooda wan dien Ehepartner, wan diene Jedanken äwaludes wieren, wudd dien Ehepartner wellen die scheiden, sikj von die scheiden? Wan wie onse Uagen von Lost no Gott dreien, wan wie daut kloa haben en ons Hoat, soon Beeset woa ekj nich doonen un jäajen Gott sindjen. Because daut woat een Fäl sennen en dien Hoat, daut woat die toom Doot leiden, soo aus een Oss no een Schlajchta jeleit woat, sajcht de Schreft. Daut kost ons aules. De Kjoakj, de Famielje, de Kjinja. Ekj denkj aun mien Voda eenjemol, dee haud dree Famieljes weens, wäajen hee läwd Läwenstiet met dise Ries von Lost. Un dan eene Fru, un dan no de aundre Fru, no de aundre Fru. Un weet jie, wie haben aula met dise Ries to kjamfen. Ekj sie nich bäta aus jie, ekj sie uk een Mensch un ekj sie een Maun. Un wie motten ons lieren, daut ekj woa soone Sind nich begonen, wan daut es eene Sind jäajen Gott. Daut es uk eene Sind jäajen miene Fru, eene Sind jäajen miene Famielje, eene Sind jäajen miene Kjoakj, eene Sind jäajen miene Oabeit, ooda wua emma ekj sie. Oba daut es ieeschte un ieeschte eene Sind jäajen Gott. Amen. De Ries von Lost. Wan du diene Jefeelen no een Mensch jefst, dan jeit dien Kjarpa boolt hinjaraun. Wan wie doaraun denkjen. Wan wie noch toop bäden. Ons himmlischa Voda, dankscheen fa daut du ons Krauft jefst, jäajen dän Ries von Lost to gonen. Oba Herr, wie seenen runtom ons, daut de Ries von Lost venicht väle, väle Dinja. Väle Famieljes sent vebroaken. Kjoakjen sent bie eemol one Leidaschoft, wäajen de Leidaschoft dise Ries nich haft kunt äwawinjen. Un Herr, daut jeft Menschen, waut äa Läwen velieren wäajen dise Ries. Krakjt soo aus de Bibel sajcht, daut es een Ree, waut en Nacht nenn jeit, ooda een Voagel, waut en Nacht nenn flicht. Un Herr, dit es een grootet Thema, un ekj froag, daut du onse Hoaten woascht reinjen. Jeff ons een reinet Hoat, Herr, un dan jeff ons een fauststonda Jeist, daut wie dän Ries von Lost woaren doot moaken. Ekj wudd froagen, daut jie bloos june Uagen een bät toohoolen, blieft bloos en Jebäd, wie woaren nich romkjikjen, daut es stell. Un ekj feel, daut de Heilje Jeist haft jerät, haft jerät to ons. Un froag du dän Heiljen Jeist, waut saul ekj doonen en mien Läwen? Wua saul ekj eene Endanis moaken? Un hee woat to die räden. Es et derch de Internet, waut du brukst? Waut es et? Räd met dän Heiljen Jeist, veleicht es et krakjt vondoag de Tiet, wua du sajchst, bat hia un ekj wadasto dän Ries en mien Läwen jäajen Lost. Un veleicht es et krakjt vondoag äwen Tiet, daut du woascht no dise Service veleicht met dien Partner räden, veleicht met wäm räden un froagen om Vejäwunk, wua du hast orrajcht jegonen dit un ieeschtens ver Gott. Un dise Tiet es krakjt fa die, soo räd met am. En diene Jedanken, en dien Hoat, froag fa Vejäwunk, wua du best orrajcht jegonen. Voda em Himmel, du sitst ons un du sitst onse Jedanken. Wie weeten, daut es jeheim fa onse Näakjste, fa onse Partner, onse Ehepartner, onse Frind, dee kjennen daut nich seenen, waut wie denkjen. Ea ooda lota kjemt de Frucht doarut un wie froagen bloos Gott vondoag, halp ons, daut wie onse Jedanken woaren omdreien un daut wie woaren von dän Ries wajchdreien von Lost un daut wie onse Uagen woaren no die kjikjen. Dankscheen, Gott, daut du met ons best, daut du ons Krauft jefst, daut du ons Sieg jefst en dit. Un wie nämen daut vondoag bloos aun. Wie nämen disen Sieg aun un halp ons, daut wie woaren weis sennen, daut wie woaren kluak sennen un daut wie woaren Dinja en ons Läwen endren, toom wajchdreien von dit. Wie froagen dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj hieed een Stoot trigj eene Persoon, dee wia moralisch jefollen. Un hee säd bloos, well, dit es bloos, ekj kunn daut bloos nich halpen. Ekj kunn daut nich halpen, ekj sie bloos es dit. Een Dinkj wensch ekj wudd woat nich vejäten von dise dree Rieej Bootschoften, waut John haft en jieda Bootschoft jesajcht. Dise Riesen, dee komen nich von Gott. Dee komen nich von Gott. Soo, wie haben nich noch Gott beschuljen, wan wie opp eemol wua oajch jegonen sent un sajen, well, dit es bloos soo aus ekj sie un Gott haft mie dit soo jemoakt un Gott, no, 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 no. Dise Riesen, dee sent nich von Gott. Hee haft daut mearemol jesajcht. Aundret Dinkj, waut hee säd vondoag es, wan du die feelst, du best oajch jegonen un du west Buße doonen, dan go trigj un läs Psalm 51. Läs daut un drei dien Läwen om. Soo, ekj well die bloos Moot moaken en dit, daut wie von hia wieda opp een Reinen aunfangen un aundasch aunfangen to läwen. Soo, ekj wensch junt Säajen en daut. Daut näakjste, woa wie een Announcement seenen, woa wie een Video seenen, dit es fa junt Jugend, soo kjikjt no dit. Soo, Jugend, jie kjennen oppseenen fa dit hia bie dän Informationsdesch. Jie kjennen daut jieda Sindach doonen hia, ooda aun Medwäakj. Woat daut uk sennen, daut jie kjennen oppseenen, ooda wan jie wellen bie de Office verbiekomen un bie de Office oppseenen fa dän Jugendkonferenz, kjenn jie daut doonen. Nu, dise Wäakj woat doa nich de Efeesa-Klauss sennen, dee woat jecancelt sennen, fa dee, waut doa fa junt haben oppjeseent fa de Efeesa-Klauss, dee woat nich sennen, wan dise Wäakj es de Vision-Klauss. Un soo, wäa emma haft oppjeseent un jie wudden jlikj, ooda jie aul oppjeseent sent un nu, ooda noch nich sent un jie wellen oppseenen fa daut, jie kjennen daut vondoag noch doonen. Soo, dise Wäakj woat de Vision-Klauss sennen. Un soo, jie kjennen doahan komen, daut woat dän 4. un dän 5. sennen. De Vision-Klauss haben wie een bät aundasch oppjestalt. Pastor John woat doa lieren. Un soo, wan jie wudden jlikj bloos wieda to wausen, jie kjennen daut doonen, wan jie wudden jlikj to deenen en dise Kjoakj un een bät seenen, wua jie kjennen deenen, komt doahan. Ooda wan jie wudden jlikj junt reed to moaken, toom Jlieda woaren hia en de Kjoakj, dan wudden wie uk sajen, got derch de Vision-Klauss derch, wan lota woaren dee Dinja oppkomen, daut jie kjennen Poat sennen von daut. Soo, Vision-Klauss 4. un 5. un Efeesa-Klauss woat jecancelt sennen bat de näakjste Wäakj. Un dan näakjste Wäakj, näakjste Sindach, dan woa wie een Update haben, woa ekj een bät sajen, wua wie sent met dit Mea fa Jesus Project. Daut es sea positiv, daut ons sea mootich met daut. Näakjste Sindach woa ekj de Nummasch wiesen un sajen, woo wiet wie sent met dit Mea fa Jesus Project, woo wiet wie stonen met daut Jelt un soo waut es daut. Soo, komt fa näakjste Sindach toom daut horchen. Hia no de Service, dan woat dan de Jebädstiet sennen en de Klauss. Von 10:30 fangt daut aun. Soo, wan jie wudden jlikjen met eene Grupp Menschen toop to sennen, waut to bäden, got dan aun, waut eene goode Tiet doa es, daut to sennen. Un daut es soo wiet aus ons Service es, soo ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj well een Säajen bäden äwa junt. Un wan opp eemol hia wäa es un sajcht, ekj wudd jlikjen met somebody toop to bäden, daut see fa mie bäden, veleicht es et een Ries en jun Läwen, veleicht es et noch waut aundret es, waut wie vondoag haben jehieet en de Bootschoft, veleicht noch een gaunz aundret Dinkj, siet nich bleed, komt hia han un see sent wellich, toom fa junt to bäden. Un dan woa ekj junt denkjen halpen opp dän Wajch rut, kjenn jie jäwen, wan jie haben reed jemoakt toom jäwen. Un ekj spräakj een Säajen äwa daut. Jesus, dankscheen fa diene Jnod, diene Leew un dankscheen fa dien Wuat un dankscheen fa dien Fräd. Un ekj spräakj dän Fräd äwa jieda eena, waut hia es un aul dee, waut ons seenen online, en Jesus sienen Nomen. Amen. Hat bloos eene goode Wäakj un bat wada seenen. Ekj jleew die, Har, opp diene Jnod es to veloten. aul miene Doag haft diene Haunt mie jehoolen. Von däm Moment, wan ekj oppwak, bat ekj mie dol laj, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Har. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast aul läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ekj leew diene Stemm. Har, du leitst mie derch daut Fia. En dunkle Nacht best du dicht bie, selfst kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint. Un ekj läw en de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Har. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast aul läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Ekj jleew, mien Läwen hab ekj die hanjejäft. Ekj jäw die aules, Har. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Ekj jleew, mien Läwen hab ekj die hanjejäft. Ekj jäw die aules, Har. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Har. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast aul läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Har. Mien gaunzet